Aplide aeg . Sellised lood siis, aasta ema oli see ja naised köögis. Anni tervitas sellega Ülarit ja Allarit. Aga veel on tervitusi Valve tervitab õelapsi Rainerit, Reinu ja Raunot, Rainit ja Viivet ja Stellat kõiki peredega. Siis on kirja saatnud meile Margus ja Arne ka. Nemad tervitavad parimaid sõpru, Talvit, Aasat, Raivot, Andrust, Kärti, Kalinat, Benita, Kodu, Merike, Kirsipuud, Raadio Telmar. Ja Termikat tahavad kuulata, aga Termikas mängis meile ära, loodan, et kuulsite. Siis on kirja saatnud näiteks Liina ja soovib tema tervitada Elmari saate juhte. Ja ütleb siin, aha, ja aitäh. Samuti tervitab ema Korneliat, Merlit, Viinistult ja Maias Maju OÜ meeskonda nende tänuväärse töö eest tervislike majustuste aretamisel ja Liina saadab tervitusi ka. Siis on meile üks luuletus kirjutatud või minisalm kallile Kairele. Kallis Kaire, sa pole mingi suvaline Maire, vaid minu kallis Kaire. Armastan sind väga, olen päris sinu sega. Rohemägi on siis siia oma nime alla kirjutanud ja soovilugu tuleb Helen Adamsonilt. Kas tead? Kuidas armastan ma,
sind armastan.